Yaꞈ nyi ngaˬ hui a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 33 ceh hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ma ka naˉ 33. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. A yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ teh leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. University awˬ hk'aw lo liꞈ maˍ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ, bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ nyi meh yawˇ meh miˇ chaw kaꞈ pfuhˇ ve laˇ leh, laꞈ sheh kaꞈ teˇ paˉ teˇ maˬ le mehˆ g'uiˉ kaw nyiˇ maˬ yuˬ laˇ leh laˬ ve ceˇ. Laˬ peuˬ leh yaˇ teˇ g'aˇ laꞈ k'awꞈ caˉ leh tawˇ yaw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ chi kaweh mehˆ g'uiˉ kaweh teˇ maˬ htaꞈ teh leh, miˇ chaw hk'aw lo hkaˆ tawˆ leh, haˉ pui shiˍ leh haˉ pui shiˍ ceu ceu ve hkaˆ tawˆ leh, kaweh hk'aw keu ve ceˇ. Biˇ-oˬ laˇ, yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve. Biˇ-oˬ, biˇ-oˬ, shaˍ laꞈ lonˉ biˇ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te teˇ pawˆ miˇ chaw hk'aw teˇ hteˇ k'awꞈ hkaˆ tawˆ leh haˉ pui shiˍ ehˉ g'uiˇ lehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aˇ leh k'awꞈ keu ve ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ leˇ k'awꞈ loꞈ-e ve pa taw, loꞈ-e g'a ve yoˬ. Biˇ-oˬ laˇ k'oˆ na ve ceˇ. Biˇ-oˬ, shaˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve ceˇ. Teˇ pawˆ miˇ chaw hk'aw teˇ hteˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ la ve shehˇ shiˍ, shehˇ shiˍ meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hkaˆ leh k'awꞈ keu ve ceˇ. Biˇ sheˍ ve yoˬ. Biˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve ceˇ. Biˇ-oˬ, shaˍ laꞈ lonˉ biˇ-oˬ, eˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ, kawˇ teh sheˍ ve. Teˇ pawˆ oˇ teˇ kaw hk'oˆ htaꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ ve, teˇ kaw k'awꞈ teh sheˍ leh teˇ pawˆ shehˇ shiˍ chi ve yuˬ leh k'awꞈ keu ve ceˇ. Shehˇ shiˍ yuˬ keu keu leh shehˇ shiˍ keu leh shehˇ shiˍ keu biˇ sheˍ ve, shehˇ shiˍ tiˉ biˇ sheˍ ve kawˇ hk'aw, biˇ-oˬ laˇ k'oˆ na nyi leh, biˇ-oˬ, haˉ pui shiˍ ehˉ k'awꞈ keu ve maˇ g'a-oˬ, shehˇ shiˍ biˇ-oˬ leh, haˉ pui shiˍ uiˍ ve k'awꞈ g'awˆ keu ve maˇ g'a-oˬ, biˇ-oˬ leh. Chi pa taw oˇ teˇ nyi shaˍ laꞈ chi yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve, Yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, chi mehˆ g'uiˉ kawˆ hkehˇ kawˆ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu keu ve maˇ heˆ k'o, a yeˇ maˇ uiˍ ve shehˇ shiˍ hk'e le ve htaꞈ awˉ lawˉ peu ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a biˇ keu biˇ-a k'o, a yeˇ uiˍ leh keu cawˇ ve teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ g'a keu leh awˬ yanˇ sho k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peu keu nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o, yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Naˍ baꞈ teˇ awˉ lawˉ peu teh cawˇ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ teh leh a yeˇ maˇ uiˍ ve shehˇ shiˍ hk'e le ve htaꞈ ceh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ a yeˇ maˇ uiˍ ve teˇ hk'a biˇ te hpoˆ taˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. A yeˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ keu maˇ g'a-o ve ca hpehꞈ la tuˬ ve. Chi pa taw, Covid 19 ve a naꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ maˇ g'a ve awˬ yanˇ chi maw maw hpehꞈ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ ve law le k'oˆ ve chi a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo jawˬ la peuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu teh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw chi ma ma ve awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, nyi ma pfuhˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ dawˆ ve gawˆ dawˆ ve bawˇ shehˍ ehˉ dawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ hk'a leh veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh, aˉ poꞈ kaꞈ naˆ ehˍ tiˉ veuꞈ ve teˇ nyi naˆ ehˍ hk'a leh veuꞈ leh, gawˆ dawˆ chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ hkui gawˆ dawˆ kuiˬ jaˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh, mawˬ tawˍ kaˇ awˬ moˍ lo awˬ cawˇ suh lonˉ k'ai laˇ ve, oˇ ve chaw ca tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ, chaw tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ. Oˇ ve awˬ moˍ lonˉ k'ai laˇ ve aˬ mawˬ leh chi hpaˇ chi gawˆ dawˆ chehˇ kaꞈ jehˇ sheˍ leh, uˉ tcuhˍ peuˬ kaꞈ k'ehˆ sheˍ leh, gawˆ taˍ kaꞈ hk'e te hpehˇ ce sheˍ leh, oˉ k'oˍ k'awꞈ hk'e te ve ceˇ. Hk'e te awˬ paˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ chi a jaˇ leh nawˬ meh aˬ htoꞈ ma te le, nawˬ meh shiˍ daꞈ ve laˇ chi ve aꞈ k'oˆ ve, shiˍ daꞈ ve neˬ, a shu le, ngaˬ miˇ ma, ngaˬ miˇ ma suh leh ca tuˬ ve, awˬ miˇ ma suh a leh ca tuˬ k'ai-oˬ ve kaꞈ, yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve gawˆ dawˆ ve htaꞈ baˬ maˇ gawˆ dawˆ chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ gaˇ ve, nyi ma pfuhˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. K'o yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'o chi miˬguiˬ hk'oˆ bawˇ shiˍ hteˆ ve, g'aw kaꞈ naˉ miˬguiˬ yaˇ hk'a peuˬ bawˇ shiˍ hteˆ, mvuhˇmiˬ tawˍ bawˇ shiˍ hteˆ ve, finance teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hteˇ kuiˬ bawˇ shiˍ hteˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, chaw nyi paˍ kaꞈ chaw mui biˇ-oˬ ve laꞈ maꞈ teˇ naꞈ hawˉ poˬ ve, yaˇ miˇ ma mui-a ve awˬ paˇ lo mui hk'awˇ teˇ maˬ leuˉ-a ve k'o, bawˇ shiˍ g'aꞈ hteˆ chehˇ-oˬ maˇ mui la mawˬ. Awˬ paˇ lo mui-a ve chaw k'oˆ piˇ ve, a viˉ ma nawˬ meh nawˬ paˇ mui-a mui hk'awˇ chi teˇ maˬ chi maˇ la, chaw maˇ mui mawˬ k'oˆ maˇ hk'awꞈ k'ai le k'o, ngaˬ hpawˇ ve, ngaˬ hpawˇ ve, ngaˬ lawˇ pfuhˍ ve mui hk'awˇ, Yawˇ maˇ laˬ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ laˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hpawˇ maˇ laˬ g'a k'o, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ tcuh cawˇ ve htoˇ, hpu chi ma ma g'a piˇ a ve miˬguiˬ chaw chi ma bawˇ shiˍ hteˇ nyi chehˇ ve sho jaˇ nawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ laˬ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma te leh le, ngaˬ hpawˇ tuˬ kuiˬ awˬ k'ai-o ve k'oˆ ve. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, bawˇ shiˍ hteˇ ve aꞈ nyi ve, awˬ hpawˇ tuˬ ve kaꞈ shu hk'aˇ shu ca tuˬ tcuh leh te ve chi hk'e ve chaw, neˇ maˇ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ k'o kaꞈ shu mvuhˇmiˬ lo awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve pa taw, bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ daꞈ ve, te ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ daꞈ, aˉ hk'aw k'o awˬ moˍ lonˉ hpoˆ la ve, bon yehˬ k'o yaˇ yaˇ leh g'a mui ve le. Oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ daꞈ ve chi ve kaꞈ le. K'o ngaˬ hui hk'aˬ ve g'a leuˆ yuˬ tuˬ le. Oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ ve pa taw, oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw hawˍ ve teˇ yanˇ, aˉ hk'aw kaꞈ awˬ moˍ lonˉ te hpoˆ la leh bon yehˬ kaꞈ awˬ moˍ lonˉ te hpoˆ chehˇ a. Maˇ hpehꞈ. စည်းကမ်း taˇ maˇ chehˇ k'awꞈ te ve k'o, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'aꞈ leh maˇ k'awꞈ hpehꞈ le. A cuˉ yaꞈ awˬ hk'a leh, yaˇ yaˇ leh mui mehˍ, yaˇ yaˇ leh chehˇ mehˍ, mehˆ hpfuhˇ paˇ hoˆ hk'a leh hoˆ mehˍ k'oˆ ve, maˇ na leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui chaw zuhꞈ tu la ve teˇ hkui aꞈ taˍ leh, hk'aˬ ve awˉ lawˉ te cawˇ le, hk'aˬ ve aꞈ taˍ te cawˇ le k'oˆ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ chaw maˇ jaˇ la ve yoˬ. Zuhꞈ tu la k'o, hpu awˉ lawˉ nyi a laˇ, mehˆ leh liꞈ hpu awˉ lawˉ g'aw a laˇ, mehˆ neˇ se hkoꞈ a na laˇ, bon lawˬ a laˇ, lehˬ haiˬ awˉ lawˉ te a laˇ, zuhꞈ kuiˬ mehˆ leh oˇ awˬ te caˇ yehˬ k'ai leh awˬ chi awˉ lawˉ te a laˇ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve hk'oˆ teˇ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ ve le. Nawˬ awˉ lawˉ peuˇ nawˬ taˍ te ve teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ a chehˇ a taˍ neˬ, pfuhˇ teˇ maˬ ca vuiˬ behˇ a laˇ. Maˇ heˆ k'o pfuhˇ behˇ ve awˬ ta iˉ shiˍ teˇ shiˍ shiˍ ca vuiˬ caˇ laˇ, maˇ maw shiˍ vuiˬ caˇ laˇ, ehˉ peuˇ shiˍ vuiˬ caˇ laˇ. Chaw ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ shawˉ awˬ chi awˬ te bawˬ jaˇ oˇ tcuh hk'aw shehˍ hk'aw ca mui caˇ laˇ, maˇ heˆ k'o ca vuiˬ laˇ leh aˉ hk'aw mehˍ mehˍ lehˬ te caˇ laˇ. Chi kaꞈ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ a k'o, oˇ kanˉ maˇ cawˬ. Hpu ehˉ teˇ shiˍ yuˬ leh shiˆ chehˇ ve, hpu ceh nyi guiˇ chehˇ ve, geˇ yehˉ teˇ hpaˍ k'o geˇ liꞈ guiˇ chehˇ ve, chi ve a te a laˇ. Maˇ heˆ leh liꞈ k'oˆ yuˬ leh liꞈ k'oˆ a g'aw a laˇ. Covid awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aˬ nyi dawˬ g'aw g'a oˬ le. Hk'aˬ nyi pawˆ hpeuꞈ g'aw g'a oˬ le. Tanˇ laˇ k'o, liꞈ hpu a maˇ g'aw leh hpu a tiˉ nyi guiˇ chehˇ laˇ. Chi ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve hk'oˆ tiˉ maˇ oˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ k'o ngaˬ hui kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ chawˇ pa geh awˬ nuˇ tuˉ ceuˬ awˬ maˇ k'oˆ, laˬ g'uiˬ dawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw geh ca mui leh awˬ yanˇ ca te shonˇ a laˇ. Aˉ hk'aw lo ceuˬ ve yehˬ kanˉ teˇ hpaˍ te leh, yehˬ jaˇ yehˬ ji lo mvuhꞈ teˇ yehˬ maˇ cawˬ tuˬ g'awˬ baˬ laˇ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ ve aꞈ leuˆ yuˬ htaˇ, a yeˇ uiˍ ve aꞈ leuˆ yuˬ leh hk'a dehꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ liꞈ ma hkawˇ k'o အောင်မြင် lawˇ tuˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chaw, a yeˇ uiˍ ve htaꞈ shiˍ leh a yeˇ uiˍ ve htaꞈ awˉ lawˉ leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi g'aˇ shehˍ hpaˇ chi maˇ maˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ hpehꞈ g'a ve chaw, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ laˬ le k'o, leuˆ yuˬ maˇ cawehˇ ve, awˉ lawˉ teh maˇ cawehˇ ve, awˉ lawˉ maˇ teh cawˇ ve, awˉ lawˉ teh ve, awˬ mehˍ tu hpehꞈ cawˇ ve k'o, oˉ k'oˍ hk'oˆ lo ca nawꞈ e ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, teh cawˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ teh cawˇ ve teh ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Covid 19 pa taw chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi hk'awꞈ gu taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, cancer hpehꞈ ve naˉ, g'a g'awˆ baˬ ve yehˇ maˇ g'a-o teˇ maˬ kaꞈ, bon tcuhˉ peuˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui ma bon tcuhˉ peuˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ ve teˇ moˍ maˇ k'oˆ, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi hk'awꞈ awˬ pon te tuˬ gu taˍ ve kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ oˉ nawˬ leh hk'awꞈ g'aꞈ taˍ keu maˇ g'a-o ve, bon maˇ g'a lawˬ g'a-o ve, keu maˇ g'a-o ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ peuˬ le. Ka keh hpoˆ sheˍ ve yoˬ le. Bon g'a maˇ g'a lawˬ k'o, kanˉ maˇ g'a te k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ g'a maˇ shuˍ ca dawˇ nyi maˇ g'a-o chi hk'e hpehꞈ k'ai ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ caꞈ poˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hoˆ ve, caꞈ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hoˆ ve, kanˉ te kuiˬ company kaꞈ hoˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa ve hpu shi haˍ la ve, hpu haˍ la ve, yaꞈ k'aw k'ai ve laˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, hawꞈ tehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ la ve, cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hoˆ a laˇ ve pa taw, cuˇ yehˬ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ kuiˬ k'awꞈ cawˬ la ve hk'e, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ aˉ hk'aw lo yaˇ hk'a biˇ k'awꞈ hpoˆ chehˇ ve awˬ pa ve k'awꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve k'awꞈ shiˍ la ve, cuˇ yehˬ saˍ laꞈ ma kaꞈ awˬ bon uiˍ tuˬ loˍ jaˇ law ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ. Liꞈ teˇ henˇ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, aˉ hk'aw chehˇ la k'o liꞈ guiˇ laˇ ve, hpfuhˇ liꞈ guiˇ laˇ ve, chi te laˇ ve nyi maˇ g'a. Cuˇ yehˬ saˍ laꞈ ma hawˉ laˇ k'o, cuˇ yehˬ awˬ yaˇ peuˬ k'o ha lehˬ a ve law nyi. Saˍ laꞈ ma ve awˬ bon kaꞈ teˇ hkui hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la-o cawˬ k'o, ceh chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ-o ve. Oˇ chi hk'e hpehꞈ la ve hk'a biˇ cawˬ ve, bon yehˬ kaꞈ k'awꞈ hoˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ k'awꞈ maˇ k'awꞈ heˆ, yehˬ hk'aw k'o guiˇ daꞈ chehˇ ve, hk'aˆ hk'aw k'o hpoˆ guiˇ daꞈ chehˇ ve, bon yehˬ k'o bon maˇ g'a lawˬ. Lehˬ awˬ vuiˬ cawˬ paˍ ceh awˬ hkawˇ tawˆ leh bon g'a lawˬ chehˇ ve k'awꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ chi k'awꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ ve hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, teh taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ g'a g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Bvuhˆ la ve yoˬ. Chehˇ bawˬ la ve yoˬ. Aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ chehˇ bawˬ la ve yoˬ. K'ai gaˇ ve k'ai gaˇ ve tiˉ k'ai ve, taˇ k'ai k'oˆ a k'ai gaˇ ve tiˉ hpehꞈ la ve chi, ngaˬ hui chi teˇ hkui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ baˬ k'awꞈ tawˆ la k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ awˬ lawn le k'o, new normal k'oˆ chehˇ ve naˉ. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw piˉ htawˇ chi teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ceh nyiˇ chi hk'awꞈ awˬ pon ceh gu a ve maˇ heˆ-oˬ. Chi ve poˬ chi awˬ hoꞈ ha chi ve a, teˇ co-e yoˬ. Chi ve maˇ pa-o ve, maˇ maw g'a hk'e ceh k'ai tuˬ ve, g'a yaˇ mui tuˬ ve chaw teˇ co-e hpehꞈ k'ai tuˬ ve, ponˬ laˬ htaˇ hk'e le cehˬ mui ve kaꞈ maˇ g'a te-o ve le. Chi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le? Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve, caˇ dawˇ maˇ pawˍ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teh cawˇ ve, a yeˇ uiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve htaꞈ teh piˇ-a k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ, maˇ hkawˇ k'o shawˉ shawˉ shuˍ shuˍ naˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ hteˇ-ehˍ leˇ-ehˍ shawˉ-ehˍ shawˉ-ehˍ kehˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma te cawˇ le k'o, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ piˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, awˉ lawˉ peuˇ teh ve a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ, kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ, teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ pa k'ai ve pa taw, dawˇ maˇ tawˆ-e htaˇ aˬ htoꞈ ma te taˍ ve le k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve le, awˬ pa awˬ yaˇ awˬ hawehˍ shehˆ awˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ g'aˇ a shu le, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 20, Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ve 8 ka naˉ 20 leh 22 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 20 leh 22 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hk'e leh Noˉaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Noˉaꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e haw loꞈ k'awꞈ lonˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ yeˬ ce la ve awˇ chi nyi awˇ chi haˉ miˬguiˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tu teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ bawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ poˆ tawˆ la leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve pa taw iˉ kaˆ teuˇ ve, iˉ kaˆ hk'oˆ awˬ haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ hpaˆ, teˇ hk'awꞈ hpaˆ peuˬ laˇ leh iˉ kaˆ chi kaꞈ ce leh haw loꞈ k'oˍ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lo deh leh, yehˬ miˉ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˆ hpaˇ leh hpaw nyi teˇ yanˇ miˬguiˬ chaw goˉ-ehˍ hpehꞈ peuˬ. Noˉaꞈ g'a mawˬ ve miˬguiˬ chaw goˉ-ehˍ hpehꞈ ve, mvuhꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le, suh peuˬ ve, goˇ choˆ ve, to nuˇ to shaˆ kaꞈ maˇ mawˬ ve, chaw kaꞈ maˇ mawˬ ve, teˇ cheˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve teˇ mawˬ peuˬ k'o, Noˉaꞈ awˬ pon lehˬ awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve teˇ hkui awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ. Teˇ g'aˇ miˬ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ, shu a ca na tuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ law. Yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve to nuˇ to shaˆ a poˍ k'oˆ kaꞈ, to nuˇ to shaˆ kaꞈ teˇ hkeh kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ law. Ca dawˇ maˇ tawˆ ve hpehꞈ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ te leh daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo tawˆ la leh awˬ hkuiˉ puiˍ awˉ lawˉ peuˇ taˍ te ve kanˉ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ k'oˍ tawˆ la htaˇ, yawˇ chehˇ kuiˬ cehˬ hkuiˉ awˉ lawˉ yawˇ maˇ ca law. Yawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˉ lawˉ yawˇ maˇ ca hpfuhˆ-e law. Mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ yawˇ maˇ toˆ nyi, maˇ ca toˆ nyi. Yawˇ awˉ lawˉ te ve kanˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Oˇ, mvuhˇ kehˬ miˬ kehˬ mvuhˇ daꞈ miˬ daꞈ, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo tawˆ la peuˬ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve teˇ maˬ yawˇ awˉ lawˉ peuˇ Noˉaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve te-a ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon leuˉ leh k'awꞈ naꞈ piˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ Noˉaꞈ leh yawˇ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Uiˍ la maˇ la leh miˬguiˬ chi ve htaꞈ biˇ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi htaꞈ biˇ la piˇ-oˆ. Uiˍ la piˇ-oˆ, maˇ la piˇ-oˆ, miˬguiˬ chi htaꞈ biˇ la piˇ-oˆ, hoˆ zuhˇ piˇ-oˆ, behˬ zuhˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi ve htaꞈ Noˉaꞈ k'awꞈ g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ve le. G'uiˬsha htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ tuˉ tanˇ leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ, oˇ htoˇ, miˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ hpaw leh kanˉ te caˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh aˬ htoꞈ ma g'a te-a tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ, ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ te-a laˇ k'o, taˍ te tuˬ ve teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le. Paw lehˬ g'aꞈ ca tuˬ ve maˇ heˆ. Tawˇ yaw leh awˬ chawˇ awˬ paˆ na nyi tuˬ ve maˇ heˆ. Hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te. Chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ-a, ngaˬ hui hk'a k'awꞈ caˉ te cawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ka naˉ ve 13 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a mawˬ ve Aˍbraˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ maˇ hpehꞈ sheˍ, Aˍbranˍ ceh tiˉ hpehꞈ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ loˬ naˉ, G'uiˬsha kuˬ laˇ ve pa taw yawˇ tawˆ la ve, hk'aˬ hk'e ve mvuhˇmiˬ naˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ti cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ te ve kanˉ teˇ maˬ chaw hk'aw gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve k'oˆ teˇ maˬ chi yawˇ te ve law k'oˆ ma. Aˍbraˍhanˍ chi hk'aw gaˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve awˬ lawˉ peuˇ yawˇ te ve. Chi pa taw yawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 13 a naˉ awˬ hk'aw lo Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi ve chi teˇ pawˆ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ paw sha jaˇ peuˬ. Yawˇ geh ceˇ caˬ hk'a biˇ cawˬ leh, hpu shi htawˇ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ oˇ kaˬ lo k'awꞈ tu leh, ponˬ laˬ htawˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ jaw kuiˬ chehˇ kuiˬ leh, yawˇ aˉ po k'o te chehˇ taˉ jaw ve Beˍteˍlaˆ venˇ leh Aˍiˆ venˇ awˬ kaˬ lo ca k'awꞈ chehˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ chi le. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ leh chaw k'ai tcuh ve oˇ k'ai tcuh hk'aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ tuˉ tanˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ tawˇ yaw ve, G'uiˬsha hkawˇ tiˉ na ve pa taw, yawˇ awˉ lawˉ peu teh ve a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha tehꞈ yawˇ shawˍ ve pa taw, yawˇ awˬ pon g'aˇ hteꞈ paw sha la ve, g'aˇ hteꞈ biˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Chi g'aˇ teˇ g'aˇ k'o yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 26 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ te leh 13 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Iˉcaˆ awˬ co-e kaꞈ aˬ htoꞈ ma, Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e kaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve chi Iˉcaˆ awˬ co-e kaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve k'awꞈ gaˬ la ve, ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e htaˇ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve hk'e, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Iˉcaˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo taˇ k'ai. Ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e mvuhˇmiˬ chi hk'aw chehˇ taˍ-oˬ. Aˍbraˍhanˍ htaˇ awˬ meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ htaˇ oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaweh ve, Iˉcaˆ awˬ co-e gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a hpuˇ leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ hpaweh tehꞈ te ve naˉ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, taˇ hpaweh. Iˉcaˆ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hpaweh te ve, hpaweh tuˬ yawˇ awˉ lawˉ peu k'awꞈ hk'a gu ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˉ lawˉ peu laˬ leh k'oˆ piˇ, Nawˬ taˇ hpaweh. Ngaˬ k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ leh oˇ kaˬ lo k'awꞈ chehˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 26 ka naˉ 13, 12, 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ lehˬ mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw heh te leh oˇ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu 100 pun g'a g'euꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ shaˍ teˇ shaˍ paw sha la ve yoˬ. Maˇ hpaw-e, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve taˇ hpaw-e. Maˇ hpaw-e pa taw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ kuiˬ lo chehˇ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ma hpehꞈ la le. Paw sha la ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ hpuˇ jaw ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ pa tuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi ve, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve a hk'e le, hpaw chaw yaˇ haˍ ve, Laˇ huˍ haˍ ve, hpaw haˍ ve k'o, a shu teˇ ceuˬ hpaw toˇ ve tiˉ te chehˇ leh haˍ ve, awˬ tcuhˆ maˇ yeˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ ceuˬ hpaw ve awˬ co-e maˇ heˆ pa taw, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Ca dawˇ maˇ tawˆ laˇ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu na tuˬ loˍ la law. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ tuˬ le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma yaw laˇ tuˬ le. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ law na ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui na yuˬ leh te chehˇ k'o hk'aˬ ma haˍ kaꞈ, teˇ hkui yoˬ, teˇ hkui yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tu laˇ tuˬ cawˬ ve chi Iˉcaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ ma hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, Iˉcaˆ ve awˬ yaˇ paˍ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ haiˬ Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 28, ka naˉ 10 te leh 22 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ geh awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ g'a tuˬ awˬ pa heˍ leh, awˬ yaˇ jehˬ daꞈ leh awˬ pa heˍ leh, Iˉsawˇ k'awꞈ la ve pa taw, Yaˍkoˆ heˍ k'ai ve tehꞈ g'a shiˍ leh, tiˇ pehˍ tuˬ g'aꞈ ca htaˇ, Yaˍkoˆ chi kawˆ jaˇ pa taw awˬ e kaꞈ Yaˍkoˆ htaꞈ Haˍranˍ venˇ hpawˇ lo awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ kuiˬ hpawˇ lo k'awꞈ maˍ peu hpaw ve pa taw yawˇ tawˆ la ve, awˬ viˉ paˍ kawˆ ve awˬ hk'aw lo hpaw la ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ hpaˆ jaw ve pa taw yawˇ nyi ma haˍ ve, k'o maˇ gaˬ jaw ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ yawˇ k'awꞈ k'ai pa taw ca dawˇ maˇ tawˆ ve, chi pa taw Beˍteˍlaˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ oˇ teˇ haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ te leh uˉ geh te leh zuhꞈ htaˇ, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo go lonˉ teˇ maˬ chi miˬguiˬ te mvuhˇ naw ma hk'a gaˬ taˆ e ve g'a mawˬ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve oˇ awˬ paˇ lo, G'uiˬsha yawˇ awˬ paˇ lo ca huˉ la leh yawˇ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve, Nawˬ puˍ Aˍbraˍhanˍ nawˬ pa Yaˍkoˆ htaꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ chi ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le k'o, Yaˍkoˆ chi kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ te ve kanˉ chaw G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve teˇ yawˇ k'awꞈ te ve law le. Chi pa taw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ, ka naˉ 18 te leh 22 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'o, yawˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh yawˇ uˉ geh te zuhꞈ taˍ ve haˉ pui shiˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo naˍ manˇ ngeuˍ pfuhˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Beˍteˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˉ lawˉ peuˇ venˇ oˇ ve lehˬ Luˇzaˆ meh ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Yaˍkoˆ ka tiꞈ chi hk'e te ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ geh chehˇ leh, ngaˬ pa ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ ve k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ, chi beuꞈ ngaˬ haˉ pui shiˍ duˇ te taˍ ve chehˇ kuiˬ chi htawˇ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ 10 pun teˇ pun k'awꞈ tanˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ puˍ lonˉ Aˍbraˍhanˍ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ 10 pun teˇ pun piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yaˍkoˆ kaꞈ cawˬ k'oˆ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ chaw hk'a gaˬ k'awꞈ sheh yuˬ laˇ ve k'o, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ leh 10 pun teˇ pun nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, ka tiꞈ k'awꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o, Yaˍkoˆ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve a cheˍ neˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ viˉ paˍ g'a kawˆ jehˇ ve, nyi ma dawˆ i jaˇ ve, awˬ pa awˬ e a g'a hpaˇ daꞈ leh nyi ma hk'aw nyi ma haˍ jaˇ ve le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ gaˬ cawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ g'a k'ai tuˬ ve pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ dawˇ chehˇ ve, ngaˬ ceh tiˉ yoˬ gaˬ la paˍ maˇ cawˬ dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e ve awˬ yanˇ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha a ca, G'uiˬsha a bon lawˬ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, le Covid-19 pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le kaꞈ peuˬ pa k'ai peuˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ ha lehˬ jaˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, teˇ hpawˇ liˇ awˬ maˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaw. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh teˇ k'oˆ teh ve k'oˆ tuˬ k'o cawˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ca leh G'uiˬsha ceh tiˉ k'awꞈ teh ve k'oˆ ve chaw maˇ cawˇ law. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ a k'o, a naˍ chi ngaˬ hui geh lo maˇ hpehꞈ la g'a. A naˍ chi hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh bon maˍ oˇ ve kaꞈ, a naˍ chi k'awꞈ g'a k'ai ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ a ve yoˬ. Chi pa taw a htoꞈ ma chi a yeˇ uiˍ la law le k'o, ngaˬ aˉ nyi pa vaiˉ lo taˆ e leh ngaˬ nyi ma yaˇ paˍ ehˉ awˬ meh meh piˇ kuiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ k'awꞈ la te leh, yehˬ hawˉ lo cawˬ ve gawˬ laˬ hk'a shiˍ ca shaˉ e te ve, co co e lonˉ teˇ maˬ ka leh gawˬ laˬ hk'a shiˍ nyi k'ai ve, shu shaˉ awˬ lawn maˇ cawˬ ve pa taw hk'a dehꞈ g'a nyi ve, mvuhˇ hpe lo teˇ chi nyi chi nyi k'ai ve, gawˬ laˬ hk'a shiˍ heuˆ gaˇ ve nyi ma tiˉ cawˬ leh k'ai ve pa taw, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ tsuhˇ yaꞈ la leh jeꞈ nehˆ ce leh leˆ jaˇ ve maˇ mawˬ leh g'awˬ hpu leˆ pfuhˇ laˇ leh paiˍ laˇ ve le, haˍ htaw aˉ poꞈ hk'a peu-eˬ jeꞈ nehˆ nehˆ deˇ hpehꞈ peuˬ ve, chi hk'e hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ dawˇ nawˇ la ve, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi k'o, leˆ paiˍ ve hk'e le ve kaꞈ hpehꞈ la ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh awˬ hkuiˉ puiˍ caˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui laꞈ ka taˆ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ awˉ lawˉ peu ca cawˇ teh cawˇ ve lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chaw, cawˇ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, laꞈ ka k'oˆ k'o chi hk'e tiˉ cawˬ mehˆ pehˬ k'awꞈ lawˬ teˇ maˬ k'awꞈ huiˍ ve le. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ hpehꞈ pa taw chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ leh chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve pehˬ k'awꞈ lawˬ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ a htaˇ, oˇ ve awˬ laꞈ ka maˇ heˆ-oˬ le. Suhˆ taˍ teˇ taˍ choˆ a ve hk'e ceh hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te leh hk'a peu-eˬ aꞈ keu leh awˬ suhˆ hkuiˉ dawˇ teˇ maˬ hk'e ceh cawˬ teh k'oˆ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve htaˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ leh laˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve g'a cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hpawˇ lo pehˬ k'awꞈ lawˬ hpawˇ lo le, chaw yaˇ chaw chaw haꞈ daꞈ ve, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ ve, teh taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ te ve chi teˇ maˬ kaꞈ, g'aꞈ te chehˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui laꞈ ka taˆ chehˇ ve hk'e le, teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ leh, le teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw k'awˇ ehˍ k'aˇ ehˍ te leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ caˉ leh pui k'ai g'a tuˬ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loꞈ le, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma haˍ k'ai-oˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai-oˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui mvuhˇ k'aw meuˇ lo awˬ yeˇ nawꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ te teh-oˬ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ ve nyi shehˆ awˇ ngaˇ hkawꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ kehˬ shawˉ-e hteˇ ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ shiˉ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ tuˬ ve le. Oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ cawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ te chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peu tehꞈ leh chiˇ aꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai ve teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ leh, leuˉ leh daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ taˉ laˇ ve hk'e le, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve Noˉaꞈ, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve hk'a peu-eˬ daꞈ k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon g'a k'awꞈ lawˬ taˍ lawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ te leh, awˬ yanˇ hk'a lehˬ ngaˬ hui daꞈ k'ai yeˬ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ te teh leh, awˉ lawˉ peu ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Peuˬ k'o, naˍ baꞈ nyiˇ law k'o, ngaˬ hui teh taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ te ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ nyi mawˬ laˇ htaˇ kaꞈ, naˍ baꞈ teˇ naꞈ la tuˬ ve awˬ bon cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ.